Talafolo Radio Samoa le nei tai au, o tala o leso lua. O loo vava aina malo e tue wha awa u beo na wha atu maule tu la fono loo mawhai ai o na whaia sa o le COVID, po le COVID-19 Act. I le mai ai o le fono tanga le kapene tana nafi na tangia mai ai sau noanga le taitai o le atunu u Jacinda Ardern. E le vave mai se aso e maa mai tapu. Ma ua sauai a o toe alu I lunga cases wha apea isi vai rusi o loo anga I mai. O le sole afa ilo mai ai le malo, pe toe wha afou wha asilisilanga mō tā penanga. Leo lo mawhai ai o na whai atu la fono le COVID ele au whai polo kiki. Sau no Jacinda nafi, ele o mawhai o na wha amauti no mai po o hawhea e ave e sea o mai sa o lo o iai nei. O me o le tausanga fou le ana tu e wha amutai le malo si ango le tu la fono, ua toe tala noi na nei lo na teu te wina. Ma o a fo isuingo le a o iai. O le au ia umai ala I le pasia mua mua I totono le mauta. Ai se toi te pai cases wha amawina I le vai asu tālu ai. Se fulu wha fe tolu se laus fulmalitasi cases fo o le COVID I le community. Tolu fulu wha tangata mali liu wha au popo. Ai la talata I le lua se lau tangata maua I le vai rusi tau fia I fale mai e o mai le wha ai unga o le vai asu o na o le wha mai. Ua whaauru le tālo sanga a le sapu le nui koa, Tracy Hicks, e toe whai tau pālota o le whainga pālota wha I tū malo, alo lātou I tū malo. Na o le valu pālota o lo o sili ai pālota le pule nuu au pito I tala vō na tau sanga le tala wha asolo pito ni usila, Ben Belly, Ia Hicks. Le e lua afe tolu se lau fitus fulutasi, ma le lua afe tolu se lau wono tolu. O le asona nafi na whaauru alo I le tālo sanga le whaamisinonga a le sui e le imanuia na tau mawhainga. Ai I whaamauninga mai le ofiso whainga pālota e peona ripotia le tio ni usila, o le whaitawino pālota e whaia e masini. Ai le finau malo se Hicks, o ia o le pule no uono paia inga o whaamani ai na pea, o le whaatalo sanga ina o le toe whaitau o le pālota, o le a whaamauti no ai e le ngata mō ia a o tangata o lo o langolango ina ia, e sa o ato atoa le whaitaunga. Ua tūsi na pule no ufawa au kilani le water care, tā ofi nei loa ngā luenga uma mo le Three Waters. O le fuafuanga le nei ale malo e le I langolango ina I Wayne Brown, whaapea ai fo I le sa avea ma pule no o au kilani Phil Koff. A toa ai ma le tele o isi sui o pulenga wha I tū malo I totono le atunu. Ma o le alava wanga I ai le pule no I le vai asolo na lua, talu o na tūlai mai. O le tūsia Brown wa tu inatu le I le wha atono le pulenga o le suavai. Whaapea le pule sili o le Auckland Council. Ma o loo tā uai le pule nuu, e le o se fuafuanga I manao I ai le water care, o le au whaisea po o shareholders, a toa mapaanga. Ua whaatalo sanga fo I le pule nuu, a whai waini tupe le water care po le Auckland Council wa whaalu I le neipolo geti maana tā penanga. E ta tau ona toe whaafo I mai I tangata au kilani, e ala I tau mawala lalo le suavai. E le o mamai le pule nuu lana polo misi na whaia I taimi o na whainga whaato sina mo le pālota. Ma o le langona fo I leo tangata au kilani na whaeloane a o ta amilo ai I le silia ma le tolu se lau polo kalame na whaia. E pe ona ta ue Brown. O lo wha o ngai le pule nuu au kilani le avanoa, a o le I pasi ai le ulua I pili o lo fuafua le Three Waters I le whaai ungo le tausanga. Wha moe moe e a mata aloa ia I le masino Iulai o le lua whelua wha. E uia whaingata a e olo to tele Dave le tele I le anga I luma. I se ata video na tu I lunga le Facebook e Dave o lo ta uaile ngā o yola na food bank I manukau I au kilani I le whaai unga le vaiaso. Lo maua mai ai wa le ini mea ai tutono le pusa aisa, matamata o lo ta atitia I lunga le foloa. E le tali tono Dave ma whaia I seisi o na whaia lea tu langa ai maise, o le whale tele o lo te wai mea ai wha asoa mo le community o mo o mia le fesoa soani. E uia le whai ngofia pe tai o le tele o le alofa ma le toe fesoa soani atu o tangata o le community e le ngata o lo wha aloto tele I pea ia a o lo mawhai ai pea ona toe wha au au le tufa tufaino o mea ai mo tangata o mo mia. Ma tala muli muli, ma salo mia le mo o le whale maliwi Mount Wellington I au kilani ana po. La talata I se fululua na po na wala awaine o leo I le mo o le Aroha Funerals, ma I wha amauninga mai leo o se mo o lo masalo mia lo na mafuanga. Na leo ai e leo le ano fuanga na po ma e tu ufa atasia talafo o le tau nei o lo whaia peso e suenga le ofisa I le ano fuanga. Tala nao le nei tai au, manuia le nei aso.